Helang, ke a dumedisa hape, ke nna eno ke fihla. Mme kajeno re buisana ka sehloho se thasellisang haholo, se re lebaka le utlwahalang la ho tlohella Bokreste kapa Bosolomane. Haeba o tshwana le nna, o ntso sheba o bona hore ho etsahalang, ke hlokometse hore batho ba bangata ba tswa Bokresteng, ba tswa bodumeding, ba inyahlatsa nthwena ya bodumedi. Fela o ka ipotsa hore ho etsahalang, ke hobaneng jwale ha sena se etsahala, ha e le kgale hakana ho ntso bua le bona ka taba ena, fela ba sa utlwisisi. Ho na ntho tse mmalwa tseo ke di hlokometseng tse etsahalang, mme tsena ke mabaka a etsang hore batho ba tlohelle bodumedi. E nngwe ke ho lokoloha ha batho ho nahana jwale, nthwena eo thweng ka leleme la sekgowa ho thwe ke intellectual or philosophical. Batho ba se ba sebedisa kelello ya bona le ho nahana ka bolokolohi ka ntle ho kgatello. Mme nthwena ya ho nahana e etsa hore re bone phapang pakeng tsa seo re se tsebang ka bophelo se behilweng ho mahlale, science. Science ha se ntho e qapuweng e ka ntle. Science ke tsela ya ho hlahloba hore dintho di sebetsa jwang, mme ha o hlahlojwa tsela eo dintho di sebetsang ka yona, batho ba sheba le seo bodumedi ba bona bo ba rutang sona, ba bona hore no man, ntho tsena ha di tsamaisane. Bonwa ho thwe ho tjena, fela ha ke sheba tsela eo lefatshe le sebetsang ka yona, le fapane le hono. Ntho e nngwe hape, ha re qala ho nahana, re qala ho ipotsa dipotso tse tibileng. Ka mohlala, re ipotsa hore haeba Modimo o bopile sohle se leng teng, ho tjhong hore ho hotle le ho hobe o bopilwe ke Modimo, ke ka lebaka lang Modimo ya lerato a re dumella hore re phele lefatsheng le nang le bokgopo? Potso eno ke ya bohlokwa le yona, e etsa hore batho ba bangata ba ipotsise sona, ba re mona moo re leng teng ha se tsona, ha re ke re siye, ke a bona hore ntho tsena ha di tsamaisane. Hape ha batho ba sheba ka Bebeleng, ba sheba mangolo a fapaneng, ba fumana hore ho na le mangolo a sa dumellaneng. Bebele ka mona e bua ntho e nngwe, Bebele ka lehlakore le leng e se fetoha e bua ntho e nngwe. Di ngata haholo ntho tseno. Ha o na le nako, ya mane ho computer wa hao, o kene ho Google, o re Bible contradictions kapa o re Quran contradictions, o bona hore e tla o ntshetsa dintho tse ngata ha kae. Fela e seng fela ho Google, ho na le nthwena tseo se re di bitsa hore ke artificial intelligence, ChatGPT, le yona o ka kena ho yona mane, yona e tla o hlalosetsa betere haholo le ho feta Google, hobane e tla di ntsha di beha hantle, ha e no hlahisa di-website fela moo ka yang teng, e tla nka ditemana tseno di behe ka ho latellana, o di bone hantle, e behe e nngwe ka lehlakoreng lena, e nngwe ka mona, ebe o ngolele hore ena ke ena, e nngwe ke ena, ebe wena o nka Bebele ya o shebe, o tla bona, kapa Quran, o bone hore hela, ntho tsena ha di tsamaisane. Ntho e nngwe hape e etsang hore batho ba tlohelle bodumedi, ke ho fellwa ke tumelo ho dintho tse sa bonahaleng. Ha ho thwe ho na le manyoloi, ho na le Satane, ho na le Modimo, ho na le mehlolo e etsahalang, motho ena a ntse dutse hantle, a bona hore neng ke bua ka ntho tsena, fela ha hona bopaki ba hore di teng, ebe motho o fellwa ke tumelo ka lebaka leno. Se seng hape seo re seng re na le monyetla wa ho se etsa, ke hore
re ithute. Ntho ena e bitswang critical thinking ke tsela ya ho nahana, mme o nahana e seng ho nahana ho dumellana le dintho kaofela, o nahana hore nna nthwena e jwalo na kapa ha e jwalo. Ke tsela eo ka ithutang yona ho nahana, le yona ha o na le monyetla, haeba ha o so qale ho etsa ntho e bitswang critical thinking, e ya mane o search o bone hore o ka hodisa jwang bokgoni ba hao ba ho nahanesisa ka ho botsa. Mme o tla fumana dipotso tse jwalo le tsona di a o thusa hore o tsebe ho arohanya leshano ho nnete. So batho ba bangata ba na le monyetla wa ho etsa jwalo morao tjena, mme ke lebaka leo re bonang batho ba bangata ba tlohellang bokreste, ba tlohellang bosolomane. Jwale ke bile di le pedi mono, re tla bona hore batho ba bangata ba tlohella bokreste ho feta batho ba tlohella bosolomane. Re ipotsa hore hobaneng, ra tseba hore kgatello e ngata mane bosolomane. Bokresteng o ka tlohella ho ba mokreste, mme wa nna wa tseba ho itsamaela mona o sena bothata. Naheng tseo bongata ba batho e leng masolomane, ha o tlohella bosolomane, moo o sebetsang molao wa Sharia o mathateng hobane ba o fa nako hore kgutla. Ha o sa kgutle ka mora nako e itseng, ha ke sa hopola ke matsatsi ebile, ha o sa kgutle ka mora matsatsi ano, anybody motho mang kapa mang ya ka o ntshang kotsi, o tla ba sa etsa sebe, o tla be entse mosebetsi o motle. So bophelo ba hao bo ba kotsing, ka nako e nngwe o fumane hore wa tshwarwa le ho tshwarwa ka baka la dintho tseo leng wa di bua, ka baka la hobane o sa bue. Wa tseba hore ha o tsebe hore o ka bua dintho kgahlano le moprofeta wa bona e leng Mahomet. Ha ke bua lebitso la hae o tshwanetse mohlompe, o tshwanetse hore Mahomet, may peace be with him. Ha o sa tjho ntho tse jwalo, wena o kotsi, o lokela hore o tsamaye, ebe bophelo ba hao bo ba kotsing. Feela batho ba bangata ho ntso le jwalo, ba fumana monyetla wa hore ha ba qeta ho bona hore no man, ntho ena e re dula mona ha e tsamaisane le tlhaho, ha e tsamaisane le ho nahana ka tsela e hlakileng, ha e tsamaisane, ho na le dikganyetso tse teng ka bukeng tsena. Ebe ha ba qeta ho bona ntho eno, ebe ba tsamaya mono moo ba dulang teng, ba ilo dula naheng e itseng, moo ba tla tseba hore ba ka emisa ka tsela e lokolohileng hore ba ske ba tswela pele le basolomane. Lebaka le leng hape e ka ba dithapelo tseo no ntso di etsa, e sa le o rapela, o kopa sena le sane, feela wa bona hore ntho tsena ha di etsahale. Ke hobaneng ha thapello ena eo ntse ke e etsa e sa etsahale? Ebe ha o no le mokreste mane, be o bolela e ba le tumelo, ntho tsena di tla etsahala, Modimo o sebetsa ka nako ya hae, o emele nako ya hae, o bona hore ha e fihle le ho fihla, ebe motho wa nyahlatsa, wa tlohella ho ba mokreste kapa ho ba mosolomane. Ka nako e nngwe hona ka mono ka bodumeding, o hlahelwa ke dintho tse etsang hore bophelo ba hao e be mathata. Mohlomong tsela eo ileng wa tshwarwa ka yona, kapa ntho tseo o boneng batho ba bang ba di etsa, ebe ntho tseo o etsetsang nthwena ka senyesemane hothweng ke trauma. O fumane hore ntho eno e etsa hore motho a tsamaye. Nako e nngwe o rutwa ka dintho tse fapaneng hore Modimo hore batho ba itshware ka tsela ena, feela ha o sheba o fumana hore batho ha ba itshwara ka tsela e jwalo. Ha e le hantle bongata ba batho mona ba itshwere jwalo ka batho ba bang feela ba eseng badumedi, mme o bone hore ho na le boikaketsi, ke hobaneng ke dutse kwano, ho na le boikaketsi bo bokana. Batho ba bang hape ba batla hore ba ikutlwe ka tsela e itseng ha ba sebeletsa Modimo, mme ha ba sena ntho eno ya hore ba be le spiritual fulfillment, e be le teng ba re
re ke tsamaye. Sena ke se seng se etsahalang pele ha o no le motho wa kereke e itseng, o no sa utlwe dithuto tsa dikereke tse ding tse fapanetseng. Feela hona jwale ka baka la marangrang, o so tseba hore o ka utlwa dithuto tse hlahang madumeding a fapaneng, mme ntho tseno o tsebe hore o ka bona hore hobaneng bane ba re ba bua nnete, feela ba bua ntho e fapaneng le e ke e buang, mme ba bua ntho e fapaneng hape le e buang ke bane, ya ka hape e fapaneng le yane. Ke ntho tse tharo jwale o kena wa bone, o fumana hore kaofela re fapane re le bane, feela kaofela ha tsona ntho tsena ho thwe ke nnete. Ebe motho a bona ntho eno wa bona e teng ntho e seng se tsamayeng ka tsela mona. Ho na le mokgwa mona, ebe motho o siya ka lebaka leno. Ba bang ba fumana hore ha ba sheba dintho bodumedi, ba fumana hore bodumedi bo itshwantse ditabeng tsa dipolotiki, mme re a tseba hore batho ha ba tsamaisane le dipolotiki kaofela. Ho na le tse ding tseo ba sa di rateng, ba bona hore mokgono ha ko rate hobane o na le ntho e itseng. Ebe motho ha bona bodumedi bo tsamaisana le mokgono, ho na le ntho tseo a sa di rateng, e teng ntho e sa lokang kwano, hobaneng ba tshehetsa batho bana ba nang le tsela e seng ntle ya ho etsa dintho. Hobane re a bona le mane America hona jwale, batho ba busang hona jwale ke batho ba buang eka ba ikamantse le tsa bodumedi, feela ntho tse ba di etsang di qakile. Ho tebelwa batho ba neng ba fumane tshireletso mono, ba tlile ba balehile tulong tse itseng. Kwano Afrika Borwa re a tseba hore ba nkile batho ba ituletseng ha monate feela, ba re batho bane ba tlatlapuwa. Ho na ntho tse ngata tse sa tsamayeng ka tsela, tse amaneng le mokga o busang, feela mokgwa ono o busang ke ona o ikamantseng le ditaba tsa bodumedi. Corruption, ho na le kereke le baruti ba etsang dintho tse ngata tsa corruption. O fumane hore ba keneletse ditabeng tsa dithethefatsi, ba keneletse ditabeng tsa ho rekisa batho e le di-slaves, kapa ba rekisa batho ba basadi. Ka mona o hlahile, ho na le kereke, o hlahe le motho ya lokileng, feela ho na le kgwebo e nngwe hape e sa tsamaisaneng le boitshwaro bo lokileng. Batho ba bang hape ba fumana hore ha ba le bodumeding ha ba kgone hore e ka ba bona, ntho e bitswang authenticity. O bolella hore a bue jwang, o bolella hore a apare jwang, o bolella hore a je jwang, a etseng neng, a eme, a dule, a bine. Ebe motho hore se ke kgathetse ke ntho tseno, ebe wa tswa ka baka leno. Nako e nngwe motho o fumana hore batho ba mo potapotileng ke batho ba nang le ntho e bitswang judgment. Ba sheba, le bone mang wa apere jwang, le bone ba mo bina jwang, le bone mang o na shebile mang jwang. Motho a kgatha tsena tse etsuwang mona na di ntekane, ebe motho a tsamaya ka lebaka leno. Lethathama la dintho tsena tse etsang hore batho ba bue ka kerekeng kapa bodumeding le lengata, le keke ra le qeta kajeno. Feela ke hlokometse re hape ho na le ba bang ba tlohang bodumeding hobane e le Ma-Afrika. Ba re nthwena, kereke ena e tswa mane Middle East. Ha se bodumedi ba rona, ba sheba masoromane, ba sheba le bokreste, ba di hlaha Middle East, mme di tla di tshwere maleme a buuwang mono, haholo bosolomane. Ha o no tseba ho ba bosolomane o sa tsebe ho etsa dithapelo ka leleme lane la teng. Ho na le dithapelo tse etsuwang makgetlo-kgetlo ka letsatsi,
makgetlo a mahlano a di etswe ka Sesotho dithapelo tseno kapa ka Senyesemane, di etswa ka leleme la ma-Arab mane ka ntse o le tsebe. Ho na le dintho tse ngata tse bitswang ka leleme leno la bo-Arab tseo tshwantseng ha o di bitsa o di bitse ka leleme leno. Mona ho bo Kreste ra tseba hore ke bona ba tlileng ka tsela ena ya Senyesemane. Ka mohlala kwano moo ke dulang teng e tlile le Manyesemane, ho na le bo Anglican, ho na le tse tlileng ka ma-Dutch, bo Dutch Reform, ho na le tse hlahang Fora, ho na le tse hlahang ditulong tse ding tse fapafapaneng fela tse mane tulong ya Europe, tse ding di hlaha ka mona ka America, dikereke tseno. Fela bongata ba tsona dikereke tseno tsa bo Kreste di qadile mane Katoliki, mme Katoliki ya ho ba le diqabang ka baka la thuto e ba e rutang, ya ba ho hlaha ma-Protestant. Hona mono ma-Protestant a hlaha, ba bang hape ba rutang ka tsela e fapaneng, ba bang ba ruta ka hore lefatshe le a fela, Jeso wa tla le ntho tseno. Ya ba ho ba le mekgwa e mengata ho fihlela hona jwale. Ha hona kereke ya bo Kreste e leng kwano naheng e sa kang ya hlaha, e tswa mane mo ileng ya qala tulong ya Italy, mme ya hola ya ba tlala lefatshe ka bophara. Mme ma-Afrika a mangata a e sheba nna ke mo-Afrika, ha ke batho ba hlahang tulong tseno. Ebe o sebedisa ntho eno e le lona lebaka la hore a tlohelle bodumedi, mme a lo phela bophelo bo bong bo e seng ba bo Kreste kapa ba bo Solomane. Re ka hopola hantle hore taba ya boitshwaro bo botle ha ya amana hohang le ho ba modumedi. Bodumeding mane ho tletse boikaketsi ho feta boitshwaro bo botle. Boitshwaro bo botle ke ntho eo e leng ho rona batho ka bo rona. Batho re a rata hore re itshware ka tsela e itseng e etsang hore re phele ha molemo le batho bao re phedisanang mmoho le bona. Fela ha o ka sheba, ne ke itse lebaka le utlwahalang la hore o tlohelle bo Kreste kapa bo Solomon. Hobane se re di buile di le ngata ntho tsena. Haeba o tlohella bo Kreste kapa bo Solomon ka lebaka le sa tsamaisaneng le nnete, o ka iphumana o kene bodumeding bo bong, mme wa iphumana hape o so ntso o tshwarehile le mono. Ha re re ka mohlala eo re qeteletseng ka yona taba, re re o tlohella bodumedi hobane wena o mo-Afrika, so o tla tlohella bo Kreste kapa bo Solomon. Ebe hore ke tla kgutlela bodumeding ba setso. Ha o fihla mono bodumeding ba setso, na o tla sebedisa kelello ya hao ho hlahloba hore na se etsuwang mona na ke nnete na, kapa o tla bo so kene mono hore mane ke tlohelletse hobane ke le mo-Afrika, ha ke na taba hore ke nnete kapa ha se nnete. So ha o etsa jwalo, o ka iphumana o sa lokoloha tshutshumetsong ya bodumedi, o fumana hore bodumedi bo ntse bo senyetsa nako, le ha bo sa ruise letho ho ntho tseo o ka di ruang tse molemo bophelong ba hao. So ha re sheba taba ya bodumedi, taba e ka sehloohong ke hore ke ntho e etsahalang ka tumelo. Ke bodumedi bo etsahala ka tumelo, ha bo etsahale ka tsebo. So ntho eo etsang ka tumelo o sa etse ka tsebo, e na le bothata hobane e ka o lahla wena o sa bone, hobane wena o tsamaisana le tumelo fela. Ha e dumelwa, mme o bona e dumelwa ke batho ba bangata, ebe hore ke lokile ke le jwalo, ntho tsena di tsamaya ka tumelo, ha di tsamaye ka hore wa tseba hore ke boitsebiso bo nepahetseng kapa tjhe. So lebaka le letle la hore o ka tseba ho ipokolla bodumeding ke hore o batle nnete, mme o botse dipotso tse batlisisang
le hore o ska kena bodumeding fela hobane o le motho wa mmala o itseng kapa o bua leleme le itseng hore ena ke ya Basotho ke tla kena ho yona hobane ke le Mosotho, ena ke ya setjhaba sa rona. Ha di sebetse jwalo, kapa ha hore ena ke eo ho neng ho kena batswadi ba ka. Sheba hore na ke nnete na ba sebedisa tumelo kapa ba sebedisa tsebo, ebe o beha sorry, decision. La mpalela lentswe leno la Sesotho jwale, hana keng decision, ebe o beha qeto ya hao mono hore hobane nthwena ha e tsamaisane le nnete, ya e nyahlatsa. Ke tshepa hore sena se tla le thusa hore le tsebe hore le nahane ha bobebe leetong la lona la ho tloha bodumeding. Ho na le lentswe lena le letjha le buang ka lona haholo, hothwe ke decolonization, ya ho tlosa dintho tse ileng tsa tla le makgowa. Haeba o le processing yona decolonization, e etsa hore o e etsa hape o tsamaisana le ho fumana hore nnete ke efeng. O ska decolonizer fela wa re e tla nka eng kapa eng eo e neng e le ya ma-Afrika. Hlahloba hore le ona a etsa ka tsela e nepahetseng kapa tjhe. Ha ebe kgotso.